السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل في كتاب الله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. والصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Jamaah maghrib yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya. Nikmatul iman, nikmatul Islam, nikmatus sihah, nikmatul faragh. Mamuare'i sining pappenyamenna Puang Allah Ta'ala simata engka ritu napammennennungeng pada ridi maneng, naripakkeguna madeceng untuk sukkurukiwi, naripake makkasiwiang untuk mappakacawe ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan taslim atas junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbikeng engkae hadir, Ramadan sudah berlalu. Bulan Syawal pun akan meninggalkan kita. Tinggal dihitung jari. Tellungesso mani ko deccau ina malampe sunge'e, isalaisi bulan Syawal. Tentu pada risseng masing-masing keutamaan, kemuliaan dari bulan-bulan Allah Subhanahu wa Ta'ala tersebut. Bulan Ramadan tidak diragukan lagi kemuliaannya, karena dia adalah Sayyidus Syuhur, pangulunna sininna ulengnge. Uleng kaminang marebbi ri sininna uleng iya engkae napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjadi pertanyaan, setelah berlalu bulan Ramadan, mabbarakka moga Ramalatta? Pada engka mokki ganangngero lolongengngi wassele'na buana Ramalangnge, yaitu menjadikan kita hamba Allah yang bertakwa. Makkutoparo paimeng silessureng malebbikeng engkae hadir, keutamaan bulan Syawal. Apakah kita sudah mengambil keuntungan dari bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, bulan Syawal? Dinging-dinging mappuasangngi uleng Ramalangnge, napacciori winangnge enneng essona Syawal, maka dia bagaikan berpuasa 1 tahun penuh. Saya yakin dan percaya jama'na Masjid Islamic Center sukku manenni puasa Syawalna. Artinya dia sudah meraih kemuliaan dari kemuliaan-kemuliaan yang ada di bulan Syawal. Kemuliaan lain di bulan Syawal, silessureng malebbikeng engkae hadir, iyanaritu dia adalah bulan haji atau dikenal dalam Al-Quran, "Al-hajju ashhurum ma'lumat." Ashhurun ma'lumat. Bulan haji atau bulan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kemuliaan hajinya. Siapa yang umrah di bulan Syawal atau di bulan haji, maka dia bagaikan menunaikan haji. Umrah di bulan haji, maka pahalanya seperti berhaji. Kegenaro nangnge ashhurun ma'lumat, makkeda Nabitta, Zulqa'dah, madarrun baina Syawal wa Zulhijjah. Zulqa'dah itu dia diapit oleh dua bulan, yaitu bulan Syawal dan bulan Zulhijjah. Berarti tamai ro nangnge bulan Syawal sebagai bulan haji. Ashhurum ma'lumat, nasaba makkedai diapit oleh dua bulan haji, yaitu bulan haji Syawal dan bulan haji Zulhijjah selama 10 hari. Sehingga pahalanya bagi orang yang berumrah pada waktu itu Syawal, maka dia bagaikan berhaji. Cuma demi na dempa, demi na wukufu. Makanya hanya pahalanya haji. Tapi nilai ibadahnya itu tidak dikategorikan berhaji. Aja to sinakkala tolona pale ko ulang Syawal lima umrah. Berarti haji toni, dena parellu tolo mahajina. Appalanna mi pada. Ya, appalanna mi pada. Maka beberapa hari lagi yang perlu kita siapkan diri kita adalah bulan Zulqa'dah. Bulan Zulqa'dah ini masuk ke dalam dua bulan mulia, dianggap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bulan hajj atau ashhurun ma'lumat. Apa yang akan dilakukan di ashhurun ma'lumat ini, ketiga bulan yang disebut ini, yaitu Syawal, Zulqaidah, dan Zulhijjah? Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-hajju ashhurum ma'lumat." Bulan haji itu ada waktu tertentunya, yaitu Syawal, Zulqaidah, dan Zulhijjah. "Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Fala rafatha, jaga mulut baik-baik. Wala rafatha, wala fusuqa, jangan bertindak yang bukan-bukan. Wala jidala fil hajj, jangan juga mau bertengkar. Lalu apa yang akan dilakukan, kata Allah? Penegasan Allah, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Di bulan maklumat ini, bulan-bulan haji ini, kata Allah, "Wa tazawwadu." Berlomba-lombalah untuk memperbanyak bekal kalian. "Fa inna khairaz zadit taqwa," dan bekal terbaik adalah takwa. Aga yaseng takwa? Sininna amala madecengnge sicoco'e akurang sibawa haddesae, sibawa Nabitta. Maka itulah yang dimaksud dengan at-taqwa. Olehnya itu, selesai bekang kami hadir, Zulqaidah yang akan kita hadapi ini jangan disia-siakan. Maega ladde nangnge kemuliaanna. Di samping dia dijuluki sebagai ashhurum ma'lumat, dia juga dijuluki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ashhurul hurum. Ashhurul hurum, yaitu bulan-bulan mulia. Al-hurum artinya mulia, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kegaenero, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tsalatsatum mutawaliyat," tellu sitodong-todong. Kegaenero tellu sitodong-todong, yaitu Zulqaidah, Zulhijjah, dan Muharram. Dan bulan Rajab diapit oleh dua Jumadil, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, dan Sya'ban. Jadi, eppa iyaro nangngero. Eppa uleng dijuluki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan Ashhurul Hurum. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah." Ri lalenna kitta'na Puang Allah Ta'ala, 12 uleng napancaji. Minha arba'atun hurum. Engka eppa napile Puang Allah Ta'ala, arba'atun hurum, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maladde napakaraja nangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba lebbina iya essoewe, iya ulengngewe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fala tadlimu fihinna anfusakum." Jangan sekali-kali kalian melakukan kemaksiatan di bulan itu. Bukan berarti bahwa di luar bulan, empat bulan ini boleh dilakukan kemaksiatan, akan tetapi maknanya bahwa kemaksiatan yang dilakukan pada empat bulan yang mulia ini, itu dosanya sangat berat. Nekia appalangnge ri tujunna eppa uleng itu luar biasa pahalanya. Jaji leppakki pole ko Ramalang, tamaki uleng Syawal, engka mopa pallebbireng nalengngi Puang Allah Ta'ala, maka di bulan, empat bulan tiga berturut-turut ini atau empat al-hurum ini, maka masih kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia ipahangi madeceng, makkeda, aja lalo nata tumakkabbua atassalang maraja, yattungka ri tujunna iye eppae ulengnge. Nasaba magai dosanya juga sangat berat. Pada lebbai narekko okkoki tana marajae, tana mapaccingnge, dikatakan al-haramain, dua tanah suci, yaitu Makkah dan Madinah. Di Mekkah ipalliccu-liccung amala'e, nasaba al-hurum, dia adalah tanah haram, tanah yang mulia. Maka bulan ini pun, bulan Zulqaidah dan Zulhijjah dan Muharram pun adalah bulan yang hurum, mulia. Maka ipalliccu-liccu to appalanna. Dena pada uleng laingnge. Inampai makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afdalus siyam ba'da Ramadan," puasa yang paling baik setelah bulan Ramadan itu, yaitu pada bulan Muharram. Bulan Muharram masuk Ashhurul Hurum. Ya. Narampe surunangnge denre makkedae, bulan Zulqa'dah itu di samping bulan haji, dia juga bulan al-hurum yang dimuliakan. Di bulan haji, dia antara Syawal dikapit Madar. Iyena idi e mitos okko ri lalennae kampotta e. Makkedai diapit oleh Syawal dan Zulhijjah. Itu bulan Zulqaidah. Idi ibattuangi makkedai uleng taccipi. Nah. Iro idi. Sehingga iro ulengnge sakkarang ladde ri seseta. De nagame pabbotting, de game mengacara ko Zulkaidah. Magai nasaba makkedai uleng taccipi naseng. Padahal makkedami agamata nangero, memang mudir itu diapit. Yako diapit ya, memang di antaranya, yako ada perantaranya di tengah-tengah, naseng te taccipi. Bukan begitu, itu bettuangang ogina mero makkeda taccipi. Ya. Ime ko makkeda ki taccipi iro ulengnge nasaba mega tau melo mammakka iro wettue. Ai, nalebbireng te solo kokkoi appahajjiangnge nokko appabbottingengnge. Macipi tau e nasang okko wettu, pa loi tau e Mekka. Lenni tu niat te mappabbotting. Ya. Mega ladde tau de mappabbotting okko sulang Zulkaidah ye. Uleng taccipi naseng. Padahal justru al-hurum. Itulah hurum, justru okkoni ro tujunna ro to mabbua deceng. Nasaba decengnge ripegau ri Asyhurul Hurum itu berlipat ganda amalnya. Appabbottingengnge syariat Allah, perintahna Puang Allah Ta'ala. Justru Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napubainewi Zainab. Napubainei Zainab bin Jahsy. Itu pada tahun ketiga, ada yang mengatakan tahun keempat Hijriah. Begitu juga Maimunah binti Al-Harith. Napubainei Nabitta, iro baine terakhirna ro, di bulan ketujuh Hijriah pada bulan Zulqa'dah. Magi na tau matau idi mappabbotting okoro? Magi na tau matau mengacara okoro? Jadi, sudah terjawab lah mitos itu bahwa, oh, bettuang Ogi. Ini sih cocok, lihat tafsir dan lihat pengamalan Rasul. Pada moi tu ko Juma'i natarima kada tauwe, ai, iro imangnge. Anu si nabaca, wujuhu yauma idzin na'imah. Wuju sinasa engka si tau mate ye. Bettuangang Ogi gitu, nangi wujuh. Wujuh itu artinya muka. Mukanya berseri-seri, mukanya. Jadi ibettuangang wujuh i. Dena si cocok bettuangang Ogita, dena si cocok tafsir e. Olehnya itu, selesai bikin kai hadir, pada bulan Zulqa'dah ini justru dia adalah di samping bulan Al-Hajj, dia juga bulan Al-Hurum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada toha nangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda itu Puang Allah Ta'ala, sininna agagae napancaji makanja maneng. Keda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtus samawati wal arda wa ma bainahuma batila." De upancajiwi langi'e lollong ise, tanae lollong ise. "Wa ma bainahuma," begitu juga yang ada di antara langit dan bumi, de upancajiwi dengan cara batila, secara sia-sia. Engka maneng gunana, makanja maneng. Makanja maneng. Cuma engka miaseng lebbi makessing. Ya. Pada toni nangnge iyawe. Maka Allah istafa min safaya min khalqihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih dari pilihan-pilihan ciptaannya itu ada kelebihannya semua. Istafa minar rusuli. Nabi di antara manusia ada dipilih menjadi rasul. Dena imana mancaji suro. Orang pilihan. Maka ada namanya juga bulan pilihan. Bulan pilihan inilah Asyhurul Hurum. Ramadan adalah bulan pilihan Allah yang mulia. Maka nabi adalah nabi yang mulia dari manusia. Malaikat juga begitu. Ada yang dipilih Allah, banyak malaikat, tapi ada pilihan Allah, yaitu Jibril menjadi sayyidul malaikah, pangulunna sininna malaika'e. Essoe makkutoro. Iya essoe makkutoro. Engka yaseng esso pilihan Tuhan yang terbaik, yaitu yaumul Jum'ah, esso Juma. Wennie makkuto, makanja maneng sa wennie, napi engka wenni kaminang malebbi, yaitu Lailatul Qadri, malam Lailatul Qadr. Maka begitulah juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan bulan yang empat ini. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bega okenangnge, "Fala tadlimu fihinna anfusakum." Hati-hatiki. Aja lalo mabbua atassalang kemaksiatan okkoro ulengnge. Berlipat ganda dosanya. Berat dosanya. Sebab hurum, dimuliakan Tuhan. Pada meko koki Mekkah, ko Madinah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yurida fihi bi ilhadin bi zulmin." Nigi-nigi engka niat-niat salana okko duae tana marapaccingi we, ya. Apakah bi ilhadin ini menentang Tuhan, au bi zulmin atau ingin berbuat zalim ke situ, melo maggau bawang, keda Puang Allah Ta'ala, "Nudzikhu min adzabin alim." Balasannya adalah saya akan rasakan kepada mereka, adzabin alim, azab yang sangat pedih. Madosaki kokkoki isaliwenna Masjidil Haram, nekke de napada dosae narekko madosaki, mappego masalaki, okkoki tana mapaccingnge. Olehnya itu, saudara-saudara engkai hadir, kesempatan yang berbahagia ini harus kita manfaatkan dengan baik. Yang oloini matu Ashhurul Hurum, yang oloini nangero Zulqaidah, Zulhijjah dan Muharram, jangan disia-siakan. Di situ banyak kebaikan. Ya. Tengok manenni decengnge koro. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Banyak sekali kelebihannya, banyak kemuliaannya. Silessureng sabikkeng engkai hadir, engka nengka siddi Ara' laowi Nabitta. Ya. Iro nangnge laowi Nabitta, nasaba iya Ara' we cemburu ko tau sogi e. Ya. Dan kita tahu bahwa Ashhurul Hurum itu umrahnya setara dengan haji. Yang jadi persoalan, de' na sininna tauwe engka maneng kemampuanna mahaji. Ya. Okkoro ilolongeng nangnge idi iye Ashhurul Hurum e. To melo to pannangnge tau sugi elo maumrah, melo mahaji, apalagi bulan haji wi. Engkai lagi duina kemampuanna, daftar tunggu si. Apalagi de' memang nagaga. Makanya engka nengka ilauwiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkutanai, maka, "Ya Rasulullah, sabaqa lana, nakala ladde'ni naseng tau sogi e. Apalagi ko uleng Al-Hurum ya, bulan-bulan yang mulia ini. Mereka berhaji, mereka berumrah dengan uangnya, mereka bersedekah, mereka berinfak, mereka berzakat, mereka beramal dengan kekayaannya, dengan harta bendanya. Aga ni kalang idi, surona Allah Ta'ala?" Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala ukhbirukum." De'ga mumelo uberittaiang, upodang. "In akhadhtum bihi," jika kau ambil nasihat ini, maka engkau akan mengalahkan orang-orang kaya yang mendahului kamu, yang mengalahkan kamu itu. Orang-orang kaya yang berumrah tiap bulan, yang berhaji tiap tahun, yang bersedekah, yang dan sebagainya. Aga naseng sahabat e, makkedangi lapong tauwe makkeda, "Bala ya Rasulullah." Woi, melo laddeki surona Allah Ta'ala. Aga ipegau na de ikalai ro? Na de gaga maka idi e. Ya. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkau bertasbih. Tusabbihun. Wa tuhmadun. Engkau mengucapkan alhamdulillah. Wa tukabbirun. Dan engkau membesarkan Allah dengan mengucapkan Allahu Akbar fi khalfi kulli salatin maktubah. Setelah engkau salat berjamaah, salat maktubah, salat fardu, kau baca itu. Thalathan wa thalathin, sebanyak 33 kali. Ko melo ko cau inaseng ero, assikkiri ko, ko pura ko massempajang. Ya. Jadi, itu nampai idi silessuretta, de nasalai onroanna, oh, ternyata melo maneng ilolongeng haji. Melo maneng cau inangnge tau mahaji e, tau-tau. Ya. Jadi luar biasa itu, itu sikkiritta nangnge 33 tu. Icaupa itu nangnge tau mahaji e, tau-tau, maumrah akkalima ka, kanna sitaung, icaupi. Ya. Nekia muncul siddi masalah. Lalu datang lagi orang fuqara al-muhajirin. Orang fuqara, orang-orang fakirnya, orang-orang miskinnya, orang Makkah. Okkoni Makkah depa nulle mahajji. Nasaba itu mahajji memang parellu modala. De natollo bawang, to maliwasang. Lo maddempa to ko Mina, mabbenni topi ko Mina, yakko degaga bokong ibawa, degaga modala'na ibawa, to masessa. Apalagi wettu ero padang pasir. Iya makkukkue manyameng, tersedia maneng, anre gratis, inung gratis, oto gratis. Iko mekko sabbara mattajeng antri. Engka manemmu? Tapi riolo miro degaga modal apa? Jadi nampai makkeda, tau Mekka na iye makkedai, surona Allah Ta'ala, engka sije masalah, masalah garo naseng. Iye tu nangnge tapagguruangngi makkedae, attasbiko, namo tau sogi e naseng makkukkuaewe, nisseng to iyero. Nissenni ro mpagguruangngi. Nissengngi makkedae mattasbih. Jadi, mattasabbe toi naseng surona Allah Ta'ala ko pura massempajang. Jaji nakala siki. Iyaro nangnge tempo dari depa nissengngi, dettopa napegau'i, ikalamoi. Tapi makkukkue, hajji toni. Massidekka toni, massumbang topi, naba mega duina. La, massikkiri toi, letoi mabbere jama, nassikkiri. Aga nikalangi ko makkeda surona Allah Ta'ala, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macawa-cawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha." Yako massikkiri toi pale nairo to sogie enangnge. Akkano bawang, "Dzalika fadlullah." Iyaro asogirenna fadlullah. Pallebbirenna Puang Allah Ta'ala riwerengngi, riwerengngi. Boleh saja kau cemburu, akan tetapi jangan dengki. Weddikki cemburu de marigaga. Cemburu ki ko to sogie nasaba massumbangngi, nasaba makkamalai. Ndak marigaga. Nasaba dua motu onrong weddikki cemburu. Ya. Tau riwerengngi paddissengeng iyare'ga akurang, nakkamalakengngi ro paddissengenna iyare'ga akuranna, ndak apa-apa cemburu. Begitu juga cemburu sama orang yang kaya, yang menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh cemburu seperti itu. Ya, dia mereka masih di hati kiokoro. Sekurang-kurangna itu nangnge cemburutta, itu doata makkeda, "Puang, melo matokka iya kasi'na." Makkuaro nangnge, demi gaga palabbira talinga pada alena ro, maka niatta itu, cemburuta itu juga dapat pahala. Makkiappala to, nasaba to melo to, cuma demi gaga pakkulleang. Maka kongkana niat, kongkana elo, icata'ni ri malaika'e siddi deceng. Ya kokkoi asyhurul hurum, kita berniat seperti itu, maka berlipat gandalah amal kita, selanjutkan kai hadir. Jadi aja na icapa nang italai asyhurul hurum e, ternyata begitu banyak pahala yang bisa kita raih di dalamnya. Ya, nasaba magai asyhurul hurum, utamanya Zulqaidah, masuk asyhurul hajj, bulan haji. Siapa yang umrah, maka dia mendapatkan ibadah haji. Tentu melo manekki lolongeng ibadah haji, ya. Cuma makkuamiro nangnge, pakkulleangnge makkutoparo pemeng kita juga dibatasi oleh kondisi dan keadaan. Daftar tunggu te Sidrap, 40 taung lao yase. To melo semelona daftar tunggu. Olehnya itu, jangan sia-siakan waktu. Kita bisa berhaji, kita bisa berumrah tanpa datang ke sana. Appalanna tona, iro nang elota, insya Allah, ko purani mannia, makkamaja dan sebagainya, ya ko de' natollao, laqaddarallahu ma syaa fa'ala, ya, ipekko nadapi-dapi sungetta, de' natojokka, natarimani Puang Allah Ta'ala itu nangnge. Purani. Nasaba iro pakkeloe engkana, ya. Nekia aja nasia-siakan, pekkui carana, tololongetto appala pada tau manghajie. Siddi nangngero laleng, to mattasabbe, to massikkiri. Yakko perluki massempajang, wekka 33, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Jadi itu poppo imang, napanduki nangnge entu massikkiri, ternyata melo pahajji manengngi, lo, kanjappa imangnge. Ya. Napanduki melo pahajji manekki. De natappa makkeda bapa imam madde. Makkeda jolo-jolo, he. Ni manekka pahajji manekka jolo. Tudanno macinampa muassikkiri. Ini massikkiriki nangero, alhamdulillah. Ya, saya sebutkan kai hadir. Mega mo lalang mahajji. Tanaero bawang. Utamanya di bulan Asyhurul Hurum ini. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ghada ilal masjid la yuridu illa an yata'allam." Man ghada ilal masjid. Nigi-nigi jokkai masigi e. Man ghada ilal masjid. Liyata'allama, untuk belajar atau mengajar. Aga naseng Nabitta, "Kana lahu ka ajri hajjan tamman." Maka pahalanya orang seperti itu seperti hajjan tamman. Pada apalana tau sempurnai hajjinna. Jadi nigi-nigi jokkai masigi e untuk menuntut ilmu atau mengajar. Jadi alhamdulillah, gara-gara idi maneng, uhajji to iya. Ya, waccarama koe, wapagguru koe. Iya wissengnge, ya. Gara-gara idi maneng, bennengnge degaki, namo alalaikum milokko nangnge, melo mappagguru, de ullong haji. Kalama nasi mete makkeda, "Ih, jangangngi kapang po ima maneng ka koro mambare maccarama dega tau-tau, niga napagguru." Ya, tapi nasaba engka manekki, maka kita berkolaborasi untuk mendapatkan haji. Tau mappaggurue, naiya tau ipaggurue, lolongeng manengngi haji naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai, "Man shalla al-ghadat." Alhamdulillah, sudah bertradisi juga di tempat kita ini. Makkedai, nigi-nigi tatahhara bi baitihi. Dia berwudu dari rumahnya baru ke masjid. Majjenne memang nappa lokko masigi e. Aja nakko kopi masigi na jenne, lettoi appalanna. Ya, ya kokkoki bolata memang na majjenne nappa lokko masigi e. Kemudian tujuannya adalah salatil maktubah, massempajang parellu. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fa ajruhu kal haj." Maka dia sama dengan berhaji. "Wa man kharaja ila sabih duha." Dan barang siapa yang pergi berjamaah untuk salat duhanya, maka dia bagaikan berumrah. Jue manyameng moja pelenna untuk lolongi appalangngero. Ya. Tolo ba mabbere jama okko masigi e. Tolo massempajang dua okko masigi e. Begitu juga salatu isyraq, ini sudah masyhur, masyhur hadisnya. Nigi-nigi nangnge massempajang subuh secara berjamaah okko masigi e, natudang-tudang massikkiri. Ya, tudang-tudang massikkiri tajengngi wettu menre'na mata essoe, yang disebut dengan salat al-isyraq, syuruq, ya. Kana ka ajri umrah, maka dia bagaikan orang yang berumrah taman-taman. Silessureng engkae hadir, begitu banyak kemuliaan yang bisa kita raih di bulan Asyhurul Hurum ini. Terakhir, silessureng engkae hadir, engka tonang ero tau melo kasi mahajji, appalanna pada toi mahajji, makkutana ri Nabitta, "Ya Rasulullah, astahi, melo laddeka naseng untuk syahid. Meloka lao mammusu surona Allah Ta'ala. Akan tetapi, la aqdiru alaihi. Degaga kemampuakku. Sebab ke medan perang itu di samping fisik, engka topi teknik e. Ada juga bekal, engka senjata. Ya. Degaga wappunnai surona Allah Ta'ala." Aga naseng, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Engka mopi ga dua pajajiammu, siddi pole koe tu dua pajajiammu. Namo siddimi." Faqala ummi, makkeda engka mopi, indo'ku naseng. Faqbilillah, maka temuilah ibumu, fabirruha, dan berbuat baiklah kepadanya. Maka barang siapa yang berbuat baik kepada kedua orang tuanya atau salah satu di antara keduanya yang dia dapatkan, maka dia bagaikan berjihad dan dia bagaikan berhaji. Jaji, upe'pa tau yeddapi e duae pajajianna, nappedeceng ri sesena duae pajajianna, maka dia bagaikan orang yang berjihad dan bagaikan orang yang berhaji. Silessureng nabikkang kai hadir mamuare'i. Iyenangnge mancajiwi persiapang ri idi maneng. Makkedae Ashhurul Hurum dan Ashhurul Hajj. Zulkaidah itu dua kemuliaannya. Dia Ashhurul Hurum, dia Ashhurul Hajj. Di samping dia bulan haji, dia juga adalah bulan yang paling dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuntunan Allah, banyaklah berbuat baik di dalamnya, karena berlipat ganda pahalanya. Dan hati-hati, jangan sampai kita berbuat kezaliman di dalamnya, karena dosanya juga berlipat-lipat di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga di bulan yang mulia ini, insya Allah, senantiasa kita diberikan bimbingan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihindarkan kita dari nafsu dan godaan syaitan yang bisa membuat kita dilaknat, sehingga insya Allah, insya Allah, kemuliaan bulan hurum ini pun kita raih sebagaimana kita meraih kemuliaan bulan Ramadan dan bulan Syawal. Sehingga insya Allah amal baik kita setelah Allah mengatakan, "Watazawwadu," perbanyaklah bekal kalian. Bekal itulah yang akan memberatkan timbangan kebaikan kita nanti di hari akhirat. Insya Allah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.